Бүгүн Ил Дархан республика олохтоохторун ыйытыктарыгар быһа эфирынан хоруйдаата. Ол курдук бу эфирга олохтоохтор ыйытыктарын эрдэттэн электроннай суругунан уонна WhatsApp мессенджерынан ыыттылар. Итиэннэ биэрии бара турдаҕына телефонунан киирдилэр. Ол курдук уопсайа 500-тэн тахса боппуруос киирбитэ бэлиэтэннэ. Эфир кэмигэр 200 ыйытык киирдэ. Дьон сүрүннээн доруобуйа харыстабылын, хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрүү, самолет билиэтин сыанатын туһунан ыйытыктары биэрдилэр. Аны 10-сүүрбэ сылынан биһи дойдубутугар тыа хаһаайыстыбата конкурентнай буолуо дуо? Махтанабын. Аан дойдуга осуна тыа хаһаайыстыбатын продукцията тугунан кээмэйдэнэрий? Бастатан туран экологиянан. Экологическай өттүнэн ыраас буоллаҕына, маннык продукция ханна баҕарар батарыллар кыаҕа үөскүүр. Оттон саха эрийэр оҥоһуллар продукция биһи бары билэрбит курдук сүөһүттэн ылыллар продукция үүт да буоллун, эт да буоллун экологически төрүт ыраас. Биһиэхэ туох даҕаны манна умньамматах, туох даҕаны химията сыстыбатах территория буолар. Онон ити чааһыгар биһиги билиҥҥэттэн даҕаны конкуренциялаһыахпытын сөп.